faami? A aray daroɗaa ga, habboɗaa mo, habbotoɗaa mo. Lan anndi non ko mon kon haalande ma. A faami? Donc mi accitude ma ko min mbiya, parce que il en retard ni. Ok. Faami, daro ɗo. Problème alaa. Ta pusu ɗon dey. Ok, problème alaa non, merci. A wottu ma piki, ah. Ka ɓuri non, Wattee kon fow lannaama waɗde. Problème o, min, mi jiiɓetaake. Hannde ka wi'aa ɗoo ko onon ɗoo ɗiɗo woni e jommbinirde. Ko wowlaa woo ko wowlaa. Alaa ko firtata ɗoo. Inchallah. Hino o. Ɓiɓɓe e ɗuuɗude ka aduna ko o suttini. Ko way portoojo goo miɗo gollida ɗoo innani. Jikke mi woni waɗirde, accay mi yewte kaw. Ko jikke mi woni waɗirde. Meɗen hiɗindiri. O yii, meɗen hiɗindiri ɓernde laaɓunde bos depuis paykuyyaagal. Hay gooto waawataa sorde hakkunde amen. Ma en desendata men si Allah jaɓi. Awa. E nder couple kadi mi haalana on ko communication. Si tawi on communicata, haray kono régulirton problème ɗum ɗon. Donc, min haray si miɗo yewtude on, ko parce que ɗon anndi min miɗo compliqué, on fof ɗon anndi. Ɓaa min dara ɗo e mo, min beebingol on no anndi mi wayargo. Piya on haalake ɗo. Min ɗum no anndi mi wayargo, mi piya. Donc, ko ɗum ɗo woni nder ɗo. A nani? Hiɗa anndi déjà ko mi anndi ko. Mi wowlanii ma kadi. Donc, haray min miɗo encouragé. Si tawi non kadi hiɗa anndi miɗo wowlan ma kadi. Kala ko faalɗaa ko yaɗan. Mi jombidirtaa ɗum hannde, nannuɗaa mo ko alaa. Ɗuttinanaa mo. Surtout mi acceptataa ɗum fes. Ko kala ko tawata hiɗa faala. Hiɗa anndi kadi. Hay huunde alaa ko maa potuɗaa ko mi waawaa waɗande, mi ronka ma waɗande. Hiɗa yaade ka moodi ma, sa yehi teddingol mo tigi ɓe pinɗaa. D'accord. Ɗum anndi kadi, kaaw, gonga ɓeya, ko jikke okkirɗon lan. On faami. Min kadi, mbiyol ko mi waawoyta kon, ko goɗɗo waawata waɗande ɓeyngu makko kon. Si Allah jaɓi, o mankiroyta. Kala ko mi waawi waɗanoyde mo, mi waɗanoy mo hara jikke ɗen bonaali hakkunde min, si Allah jaɓi. D'accord. Inchallah. Menen ko min tori on ko du'a e barke. Yo Allah laatin ko min miiji kon hoore jam moƴƴere. Hara ko may nde senndoyta min. Parce que la hiɗi mo giggol laaɓungol pos, na hannde mi hiɗi mo. Ɗum non ko depuis paykuyyaagal min yiɗindiri. Si Allah jaɓi, min toroto Allah, yo Allah laatin hakkunde amen. Inchallah. Ɗo, si a okkaama mo, naa ka poliisi okkaɗaa mo. Naa ɗo ka tawata no waɗi complication majji sokka. Ko ɗum ɗo woni nder. An kadi so no woodi ko yewta, yewta, yewten ɗo haa laaɓa, hara suuɗindiral alaa. Ko ɗum woni nder to, gooto e mum forsaaka. Ɗum ma on innude, na yiɗi mo moƴƴa. Inchallah, mi waɗay bera men won fii no min wondira. Ko min waawi wallindirde, ko min wallindira. Mi yeddi ko jonnuɗon lan ko mi appliqué ko jogala, inchallah. Hay ɗum noon, mi muñoto, toute façon. Merci. Moƴƴa, moƴƴa, bébé. Franchement, aɗa énergie, mi hersintaa, inchallah. Ɗum noon, tun lan anndi, bébé, hay goɗɗo sengo, hay so nulaani fiya. Miɗo anndi ko e leydi ndi mi jonni ma ni, ko miɗo anndi. Giggol no wayi wa koɗo feetu. Nde no naata konkataa, nde no hoota kadi waylitotaako. Ko ɓeydugol wattangol hakkillaaji mum. Min ko ɗum waɗi mi haala. Torki Allah e Allah mo. Hay petit. Mi holliima suudu ndu fow ɗo. Ko min jeyi. Ɗo. Mi arno Europe law, mi soodi ɗo. E, yo wa'u wa sika ka mawɓe maa ɓe wonɗaa. A nani? Mi wi'aari dey miɗo mari ko tuggoytoo ka asama. Ɗum ɗon mi wowlaari. Kono ko ñaama, ka waaloɗaa, ko fii Alla mi yiɗirma, naa fii goɗɗum. Condition on ka an ɗo, mo wonay ɗo, o juulay, o janngay. A nani? Jooni haray ko watti e ɗum, ko ɓiɗɗo gooto petta Alla okki mi. Ɗa anndi kam mi yi'u ma ɗon ka. Miɗo anndi. Jooni haray na fus ya gêne, na ya waɗu stress. Ko innetee ko yaadu, yaadu welaa fii. Mo yalti tun aventure. Ko yo tigi muñño o accepta kadi piiji ɗin fof, d'accord? D'accord. Si no woodi ko faalɗaa mi lanndaade, hiɗa waawi mi kadi lanndaade. Problème alaa nder ton. Ok. Problème alaa. En fait, min ɗo jooni mi faala remerciugol ma. Parce que ka hoccuɗo lan ɗon, ko mi miijataama e julɗo Alla aray itta lan ɗon. Parce que hari mi maapike. Mi yii souffrance ji buy e hoore ngol laawol, e o désert non tigi yaltiri haa hewti ɗo, har no sikka si hewti ɗo, sonja on lanni. Mais jaka sonja on siwa lannude taw. Wallahi, on tigi remercie on moƴƴa e kadi, e na wonɗo wo wonɗo kadi hoccata goɗɗo adda mo e suudu makko. Et puis kadi, mi alaa ɗo hannde kadi mawɗo haa hewtiti on. Hannde si lan marɗo o mawɗo ko onon, woni neene, woni baaba ko onon. Ɗo, na taƴitugol haala. Kono Pullo Fuuta innay, wo si a yaltii a nanngii laawol, ka neene alaa, ka baaba alaa. Si a heɓoyaari ton neene, anndu haray a accaano neene ka mooɗon. Wa kazaalika kadi si tawii ko baaba kadi. Mo no acci tun mawɓe mum ɓen, so o yaltii tun o heɓay mawɓe. Needi ɗum ko njooɓa. Min, miɗo ñaaɗi, kono mi bona. Miɗo ñaaɗi non min. Ko ɗo, ko a ndaaray woni. Kala ko tawi miɗo waaw ma waɗande, mi innaari ko mi waawataa kon. Kono kala ko tawi miɗo waaw ma waɗande, mi waɗante fii Alla hooti Annabiijo. Haray chambre mo mi hollu ma on ko chambre ma on non. A nani? Suudu ndun kala ko faalaɗaa e mayru, ñaametee, wata lanndo. Yo wa'u wa si tawii ka yumma ma e baaba en ma wonɗaa. A nani? Ko saɗi ma, ko tooli. A nani? On jiwo mo mi hollindir ma ɗon, on ɗon woni ɓiɗɗo an on. A nani? Haray wata gêne e fus. Bir ko waawmi waɗde kon fof waɗiray fii Alla hooti Annabiijo. Ɗo mi wowlanii ma. Mi aruno France ɗo ɗe law. Ko mi ari ko attii mi waɗde ko soodugol suudu. Ɗum kadi sa heɓii mi wowlane mbuuɗi on ta bonnu dey.